Hoi. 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 মাইকী মানুহ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। Hoi. Hoi. মাইকী মানুহ কাৰণে হাত টাচ নকৰিবি। কিয়? কিয়? মাইকী মানুহ কাৰণে হাত টাচ নকৰিব। হুলস্থুল নকৰিবি, হুলস্থুল নকৰিবি ইয়াত। মৰণেন্দা, হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? সেইটো কৈছো। হুলস্থুল তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, এতিয়া আমি কথা এতিয়া মই ডিপু থানা লৈ যাব কৈছো, কিয় প্ৰব্লেম? ডিপু তেতিয়াৰ পৰা আমি এতিয়া বুজি ল'ম বুলিয়ে কৈছো। ওলাই দে, ওলাই দে। ওলাই, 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 ওলাই। আপোনাৰ হাত দৰকাৰ আছে নেকি? সেইটো কামত আছে নেকি? ভালদৰে কথা পাতক। কওক, মানে কথা পাতি আছে আপোনাৰ। এনেকা নহয়। এনেকা ক'ব নালাগে। এনেকুৱা কেনেকুৱা হ'ব? হয়, ৰ'ব, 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 ৰ'ব। আৰে, কথাটো শুনি লওক। এই ভাইটি, আপোনাক চা, হা, আমি এতিয়া আপোনাকে চা, আপোনাকে ভৰসা কৰিলোঁ, ঠিক আছে? এই ভৰসাটো কিন্তু আপোনালোকে বাই চান্স যদি কেতিয়াবা যদি এৰি দিয়াৰ কাৰণে আমিতো মানে আপোনাক মানে এৰি দিম কিয় নহয়? তহঁতে কাগজ ফৰ্মেলিটি যাব লাগিব না। তহঁতক কিবা কৈছে, তেতিয়াহ'লে লিখিত কাগজ দিয়ক আমাক। নাই, এতিয়াতো আমি লিখি দিয়ে, য়েছ, আপোনাৰ ৰিপৰ্ট। সেইটোৱে কথা। গতিকে এতিয়া কথা হ'ল কি, ই কি কৈছে, কি কোৱা নাই, ময়ো গম পোৱা নাই। আপোনালোকে জানে, হয় না? গতিকে আপোনালোকে লিগেলি এটা দিয়ক, ঠিক আছে? লিগেলি এটা দিয়ক, আমি তাত কি একশ্যন ল'ব লাগে ল'ম। গতিকে আমি মানুহ ধৰিছে, ঠিক আছে? এতিয়া কথা হ'ল কি, কাৰোবাৰ কাৰণে আপোনালোকে এনেই এটা আপোনালোকৰ এটা একশ্যন কেছ ল'ব, সেইটো কৰিব নালাগে, ঠিক আছে? এনেকুৱা ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা হৈছে আমাৰ ইয়াত, কিমান মানুহ জেলত গৈছে, হয় নে নহয়? গতিকে এতিয়া মানুহটো যদি আপোনালোকে মাৰি পেলাই দিয়ে কোনোবাই, চব মানুহটো জেলে যাব, গম পাইছে? গতিকে এইটো কাম নকৰিব। মাৰা বুলিতো আমিতো নামাৰো। এই হিচাপত মানে আমি মানে এতিয়া ভাবিছো এইটো আৰু। ভাবিছে, এইটোৱে ভাবিছে। তই নকৰিলে কি হ'ব? বেলেগে কৰা মানুহ আছে না খঙত। গতিকে এটা কাম কৰিবি, দৰখাস্ত এটা কাগজ দে আমাক, আমি হেৰি কৰিম। আপোনালোকে তলত যাওক, তলত যাওক, তলত। Dulu kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum helo. Achoi tum helo pu thana arlo kevan pu along ke neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdor phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje om si ne ta ning sentiment ma ekdom laso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kong lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke Lapu-an le alangtum nangkechepangtang mati di. Monit kithi, ili arleng kithi, set la alang methan si kithi pu-an si la-an alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri ahin pu nangkevanpo, nangkepatupo pulo laso monit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikredetlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdunloklo anung he. Achoi ripdunlok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun pitpit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun ri, nangtum hulustul dun ri, pajalo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpilong ke lapu doibun thotthot. Nade pinso amonit so arlo aphan ke pakulongde. Lasi tame nangliphan nangpakudet mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje untang ui mati. La alang ke hedi lapen aman hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit detlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so arlo aphan set ta thang aman avepin si alangli lason nangkeningjepo. Alangphan ta unting saivek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Tangte laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na nang pini chedondun, alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspend det nangji, amen ingthan det nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an nelitum a-Karbi atum do mati. Lasonsi klemlepo, mo mo ta phererelo. Ili so arlo aphan nanglangretbompo latum ke. Lasi hedi, ko-an ne alangli ajakong dotik pensi neliphan nangkedoi pinang mati. Laso apotsi lason amonit aphan he, laso amonit ta amen chini, amen le chini asonte neli puji. Lasi lason amonit aphan ke alangli sitame laso police ke amen ingthan det asonte pusi neli ke hedi. Neli ahin pen ke la-an helo. Cholo ma. To, tangte kado hena kardom pajirlo aphrangsi media atum aphan kardom. Pini ladak, lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-an lo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdunbom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kachevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut power house Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingkiponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli abang phone along kethak ke pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli abang nangpachethangpi. Lasi nelitum ning duklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen, achelang chelang si alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR abang tame tokbomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ning duklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo. Lason puthot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ning thelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. Ni karju dolang. Amatsi phone chikuribomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon ke. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kenepdun. Laso. Amonit amen abang neli chinine, ta police amonit. Amonit. Police amonit sitame neli, Bengali amonit sita amen chinine. Etia non pipo nelitum. Pipela. Non pipo. বহুত বেয়া পাইছো। তাক আমি বহুত condemn কৰিলো।